Makan guys. Oke teman-teman, video kali ini makannya seadanya, tapi porsinya orang uli. Anu apa kuwi? Lawone. Melati. Sang-sang. Oseng-oseng. Tahu, tauki. Mie. Melati ini siji piro kuwi? 4.000. Delok kira 4.000. 4.000 wis gitu, murah. 4.000 Melati. 2.000. Mini 2.000, 6.000, 2.000, 8.000, 2.000. Jadi 10.000 makan kenyang, dapat porsi nguli. Ini jadi porsi orang nguli itu segitu banyaknya teman-teman. Sekali lagi ini perempuan ya teman-teman, ini bukan laki-laki. Ini perempuan makannya segitu banyaknya, aduh. Bocil ngurusi apa ya bocil? Apa? Badut dah. Hah? Badut. Badut. Ya. Engko timam. Entek ora kuwi makan semenaken. Habis ya. Apa aku? Terus guys. Air mana air?
Air mana air? Minta air, air datang. Air. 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 Apa ma? Mikai. Aduh. Mikai. Apa ya? Oh, bapak tumbas apa? Tumbas apa? Pak Puyo. Tumbas oh? Apa ma? Serah mau tumbas kono. Gitu ya. Didi kan kono. Padahal tadi sudah kupel semua. Ini aku kok balik ya. Apa dok? Nenek. Yuk bersihkan wajah dalam 2 langkah. Wadah Perfect Bright Micellar Water double vitamin hapus makeup cerah ternutrisi. Creamy foam bersihkan wajah angkat minyak. Wadah Perfect Bright bersih cerah tanpa minyak. Bukan, coba es krim kan mama. Bikin seru, nggak habis-habis. Bisa mau. Kenapa? Play the circle of fun. Pengen promo besar. Loh, si Plot ini Pak Gopo.